evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Christians khan ekta common purpose nimite eki logote ahibole lage koi kena Union Minister of State for Minority Affairs John Barla pra koishe. NDPP BJP alliance ekdam rock solid ase koi kena Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aru Deputy Chief Minister Y Patton pra koishe. La Ganesan Nagaland laga nutun governor appoint hoishe. Turkey aru Syria te earthquake pra manu mura laga total 33,000 punchishe. Union Minister of State for Minority Affairs John Barla pra koishe ki tai bi Christian ase aru Modi government laga member ase. Eneka hoi kena tai Christians aru minorities khan karne center logote bridge nishina kam kuribole mon ase koishe. National Christian Council, NCC, Nagaland Chapter Program Youth Outreach Center Irali Bill te kotha koa time te John Barla koishe ki Christian community India laga independence agete aru independence piche te bi educated aru empowered leaders bonate bishi contribute kuri kena ahishe. Christians community pra country karne iman contribute kura piche te bi eku recognition nai aru Christians nijor bi kiman bhal charitable kam kuri kena ahishe, etu khobor share kura nai koi kena koishe. Barla koishe ki tai ke Union Minister appointment dia piche te tai Jharkhand pra data bishi collect kurishe aru Prime Minister Modi ke dikhaishe. Christian community pra community te jobs create kurishe aru 98% students juntu Christian schools te pure khan bi non-Christians ase koishe. Barla koa to ita time punchishe sob Christians denomination nasai kena unite kuribole aru country te janai dibole lage Christian community bi kiman bhal kam kuri kena ase. Minister Barla koishe ki Catholic bishops, father, sisters, tai khan nijor laga life dedicate kuri kena country laga kona kona jaga tak community ke serve kuri ase aru Nagaland te bi famous doctors, engineers aru scientists bishi bhag Christian missionary educational institutes pra purishe aru kunba BJP political leaders Arun Jaitley, Smriti Irani, L.K. Advani, Vasundhara Raje aru Piyush Goyal tai khan bi Christian educational institution pra pura likha complete kurishe koi kena Union Minister of State for Minority Affairs John Barla pra koishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aru Deputy Chief Minister Y Patton pra janaishe ki BJP NDPP alliance ekdam rock solid ase. BJP North East co-convener Rituraj Sinha aru NDPP Secretary General Abu Metha logote closed door meeting loa piche te Rio aru Patton video message te koishe ki next government bi BJP NDPP alliance hi form kuribole ase. Rio koishe ki ground situation saishe koile to NDPP BJP alliance etu bar election te bi thumping victory pabole ase. Patton bi janaishe ki alliance thumping majority pabole hi ase. BJP North East co-convener Rituraj Sinha pra koishe ki Chief Minister Rio pra public ke rebel candidates juntu misguided ase tai khan ke ignore kuribole lage. BJP NDPP ekjun ekjun laga candidates ke full support kuri ase koishe. Patton pra koishe ki Prime Minister Narendra Modi laga leadership under te peace aru fast track development juldi loi ahibole ase. Nagaland Assembly Elections 2023 itia 2 hapta te voting lubole thaka time te President of India pra Sunday din te nutun Nagaland Governor appoint kuri dishe. La Ganesan juntu Manipur Governor thakishe, tai ke Nagaland laga Governor appoint kuri dishe. Ganesan Manipur laga 17 Governor thakishe. Government of Chhattisgarh Sushri Anusuiya Uikey Manipur laga nutun Governor hobole ase. La Ganesan West Bengal laga Governor additional charge loi kena thakishe. Professor Jagdish Mukhi Governor of Assam aru tai ke Nagaland additional charge di kena ase. President of India pra Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Manipur aru Sikkim te bi nutun governors appoint kuri di kena ase. Wokha Town 38 Assembly Constituency te situation tense hoi kena ase aru pre-poll violence report ola piche te Saturday aru Sunday din te charta alag alag incidents report kuri kena ase. Wokha Town te security forces sensitive areas te patrolling kurishe situation control kuri kena thakibole. Wokha Police pra koishe ki JDU Youth Wing President jokhom lagi kena ase Church Colony te dusra party candidate supporters logote jhagra olai kena. Saturday evening te PWD colony te kunba manu pra Bolero gari jolai dishe. Police koa to etu Bolero compound bitor te hi thakishe jola time te. Police report hisab te IRB jawans patrolling kura time te Bolero juli thaka dikhi kena police ke alert kurishe koishe. Gari jolai dia candidate laga supporters police station punchi kena kun pra gari jolaishe etu khan ke immediate arrest demand kurishe. 37 Assembly Constituency pra JDU supporters tai khan laga member ekjun ke release kuri dibole demand kuri thakishe koishe. Dusra jaga te Wokha Town constituency supporters duita parties laga supporters majote mara mari hoise aru kunba jokhom lagi kena ase. BJP candidate laga ghor osor te Gypsy gari ekta damage kurishe aru BJP candidate laga ghor khirki bi bhangai dishe koi kena report paishe. Nagaland Joint Christian Forum pra minorities Christian India te North East, especially Assam te thaka khan laga against alleged threat aru intimidation strongly against kurishe. NJCF Vice President Reverend Dr. N Papino statement te majority religious group ke accuse kuri kena janaishe ki manu khan citizens laga religious practices opor te eku respect na thaka to bishi unfortunate ase koishe. Tai claim kurishe ki manu nimite eku respect nai aru inika manu khan aram pra society te alag alag groups te hatred spread kuri ase koishe. Dr. Papino question kurishe ki North East te already iman borta hate crimes aru hate speeches thaka opor te aru bi majority khan ekdam insecure hoi kena minorities khan laga rights hatai dibole koshish kuri ase, hoile bi authorities khan chupchap buhi ase koishe. Papino pra sob ke alert thakibole koishe, itu moi khan laga state te bi punchibole ase, kile mane communalism aru hatred bishi strong hoi ase koi kena Nagaland Joint Christian Forum Vice President Reverend Dr. N Papino pra koishe. Manipur Pradesh Congress Committee laga residence Vice President Hareshwar Goswami ke Saturday rati te unidentified manu khan pra several bar goli cholai kena tai ke attack kurishe, hoile bi itu shooting te kun bi jokhom hua nai koi kena koishe. Porompat Police Station te itu incident opor te FIR lodge kurishe koi kena report paishe. Itu incident to 2 din age duita BJP youth leaders ke armed miscreants pra assault kura pichete hoishe. Itu attack to condemn kuri kena Manipur laga former Chief Minister aru CLP leader O Ibobi Singh kali janaishe ki Congress party inika threats pra bhoi nakhabo koishe, aro democracy te public laga biswas to risk te ase koishe Manipur nishina sensitive zone te. Dictatorship bishi deri nacholibo koi kena Ibobi Singh pra koishe. International news te Turkey aru Syria te February 6 tarik 2023 te 7.6 magnitude earthquake ahi kena manu mura laga total number to 33,179 punchishe. Turkish Minister Bekir Bozdag janaishe ki earthquake te buildings bhanga khan kun pra construct kurishe, itu khan te 113 jun under investigation ase koishe. Survivors bishi ke bhanga buildings khan pra olabole pari ase. Sports news te India pra Pakistan ke Women's T20 World Cup 2023 opener te satta wicket pra harai dishe. India 19 overs te 150 run targets chase down kuri kena Women's T20 World Cup history te sobse highest successful run chase record kurishe. Women's T20 World Cup te India laga previous highest successful run chase to 134 runs target against Pakistan November 11, 2018 te thakishe.